Au 14 février 2025. Ben, c'est un plaisir renouvelé pour moi de vous retrouver cet après-midi pour ce flash d'information. Bonsoir à toutes et à tous et à bienvenue. En 2024, le ministère de la Défense nationale et des anciens combattants a enregistré un taux d'exécution de son contrat d'objectif de 89%. C'est ce qui ressort de l'évaluation des performances de ces départements effectuée par le Premier ministre Rimtalba Jean-Emmanuel Ouedraogo ce matin. Un bilan jugé satisfaisant selon le ministre de la Défense nationale, le général de brigade Célestin Simporé. Il a affirmé, je cite, « Le bilan est dans son ensemble satisfaisant. Nous avons eu une atteinte d'objectif de 89% et un taux d'occupation et de reconquête du territoire d'à peu près 71% ». Toutefois, il a reconnu que des efforts restent à faire car la guerre n'est pas encore finie. Répondre à son devoir de redevabilité vis-à-vis de sa population et lui permettre également d'avoir accès à des informations justes, vraies et crédibles. Ce sont là quelques raisons qui ont motivé le gouvernement burkinabé à développer une application dénommée SIG au Burkina, dont le lancement officiel a eu lieu ce matin à Ouagadougou. C'est le ministre en charge de la communication, Gilbert Ouedraogo, et la ministre de la transition digitale, Dr Aminata Zerbo, qui ont présidé justement la cérémonie de lancement officiel de l'application SIG au Burkina. En développant cette application, le gouvernement a pour ambition d'être une source crédible qui permet de porter aux médias et aux populations des informations crédibles. Notons que SIG au Burkina est téléchargeable sur toutes les plateformes numériques. Et avant de refermer ce flash d'information, sachez que 131 dossiers ont été suivis par le RENLAC au cours de l'année 2024. C'est ce qui ressort de la conférence de presse du RENLAC tenue ce matin à Ouagadougou. Le réseau national de lutte anticorruption, en abrégé RENLAC, a fait le point des dossiers sur lesquels le réseau est intervenu et affirmé son engagement à lutter pour un recul permanent de la corruption au Burkina Faso. Au total, 131 dossiers ont fait l'objet de suivi par l'organisation au cours de l'année 2024. De tous ces dossiers, on dénombrait 27 nouveaux, dont 17 sur son initiative. 11 de ces dossiers suivis ont été jugés au premier semestre de l'année, 9 au second, soit un total de 20 dossiers. Et c'est justement avec cette actualité du RENLAC que prend fin ce Flash Info. Merci à vous pour votre constante fidélité. Ne quittez pas le Flash Info amoureux dans une présentation signée Alphonse Ouedraogo. I barka tɩ kiba koesa ne moorã Savane TV wakata la woto tɩ na n dɩke n ta sẽmba tɩ na wilgame tɩ premier ministre ket n kẽngra taoore ne tõog n gelg ye ministère dãmba tʋʋma wotone n ges sã ne wala rɩ yʋʋm na 2024 yaa wala m kiisa yooba tʋʋma sẽn tʋma la rũndã yibeoogã yaa ministre ninga sẽn get sã ne wala sodasa yel zĩigẽ la b tõog n na n vɛɛs wotone tɩ ministère kãngã pʋgb sẽn gelge yeelame tɩ tʋʋma sẽn tʋma koabg zug ta wala pini la wa wotone sã n na n ges Burkina Faso sodasa ministre la ancien combattant rãmba ministre général de brigade Célestin Simpore wilga toore tɩ sã ne geg ne sẽn gelge n tog leba ministère bãmb sũur yaa noogo bale mi kamba la tɩ tʋʋma sẽn tʋma a yaa sõmbo la sã na lem n bãmb tʋʋmdã pʋgẽ tõog n lebg n dee Burkina Faso tʋʋsã n ninga no-gõe tõoge n yãmb zĩigã fãa wã sã n na n ges zĩ-kãnga mikdame tɩ koabg zugu a yaa bũmb sẽn tõe n ta wala 61 wotone baa tɩ sã n mik tɩ nik-pãngã segdame n kell n kẽng taoore bala zabra nan pasa rũndã rũnnã b tõe n zog n yõgemda b noor nananda d na n wilg lame tɩ na yɩlla tɩ goos neemã tõog tɩ kibã sẽedẽ t'a tɩ muida tɩ muida tõogme n tall tẽeb ne goos neemã la b zãag meng ne kiba wenda tɩ bala d bee zabr pʋgẽ Burkina Faso goos neemã wa ne yam paala wotone n na yɩl n tõog tɩ kibã wã tat ne muida tʋʋl-tʋʋle rẽnd kɩtame tɩ b na n wa neb sẽn boond tɩ sɩɩga Burkina wã dẽnd sã n na n ges tʋʋm kãngã b sẽn tõoge n kõ sota na n sɩnga tʋʋmde rũndã yibeoogã waoogd kaane mikame tɩ yaa ministre dãmb sẽn ta a yiibo yãne tɩ tʋʋmdã na n tõog n tʋme mini ning sẽn get tɩ kibã kũun yelle ministre Gilbert Ouedraogo. Paasb ne ning sẽn get tɩ no-sʋʋm tɩ paala yelle ministre Dr Aminata Zerbo Sabane yaa bãmba n yãnd se tɩ tʋʋmda a na n tebsa wotone. Rẽnd sã n na n ges bũmb nins wa ket goo nemã na n wa ne tʋʋm kãngã wã yaa sẽn na yɩla tɩ nin-buiidã tõe tɩ b sã n dat wa kibe wã bob kẽng zĩig ninga sẽn yaa vẽenega n lik n gese la b ra wa pase n tẽ kiba wen wotone t'a yɩ bũmb sẽn na n wa yʋʋsb yamã ye. Rẽnd sɩɩga Burkina a yaa bũmb yãmb sã n kẽ y tõeme n kella n mok kibã pʋgẽ beene nasaal n boond tɩ télécharge wotone. Rẽnd sẽn tũude ne wala bãmb sẽn lagma n pak yaa neng bu-toor-toore tɩ yãmb bãng kibarã pãn la gĩsi n paam kiba wã sẽn yaa vẽenega. Rẽnd la ka sula sẽn zab ne wẽgda la zãmb ninsɛlem daba Burkina Faso kaane sɛg kiba kɩtba rũndã yibeoog waoodg kaane wilg n ba tɩ sã n na n gesa 2024 yʋʋmdã bãmb sẽn pʋg yɛla sẽn yaa wala yel-kɛɛga sẽn kẽ ne zãmbo ninsal yam daab wɛɛngẽ n pʋgẽ na n get tɩ yɛla tõg n paam vẽenam a tɩ yetẽ n taa dosi rãmba 123 yembr wotone. Rẽnd la ka sula rãmba wilgame tɩ sã n na n gese d miktame tɩ tʋʋm kãngã yaa sẽn tũud ne bãmb sẽn dɩk sard bala n dat tɩ wẽgda la zãmb ninsal yam daba tõog n le poore tõnd zamaanã pʋgã. Rẽnd dosi rãmb 123 yembrã mikame tɩ bãmb tõogame sɩd pʋga 2024 tʋʋmdã la sẽn wa na n gese dosi bãmb pʋga dosi paal yaa bãmb 17 woto tɩ pʋgẽ beene bãmb 11 wã yaa rẽ la ka sulla n kose tɩ b kẽesa sʋka. Rẽnd mikame tɩ sã n na n gese bãmb piiga la yembre la b tõore n bʋʋsa ne wala 2024 yʋʋmdã pipi kiisa yoba pʋga tɩ yaoolem kiisa yoba pʋga ad b sẽn tõoge n bʋʋsa ne wala dosi rãmbã taa dosi rãmbã wa wotone. Rẽnd fãa gil kɛpɩ sã n kol n gilli a taa bãmb 90. Ade zikãngã na n tekd kiba koɛɛsa ne moorã d pʋsɩ la barka d kotame tɩ kell n pa Savane TV y barka.